Azul ihi fell-awen, azul akk wid ḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ass-agi nḥewwes-d ar yiwen umkan akkenni ḥemmleɣ aṭas. Deg yiḍ ad tili la pièce théâtrale dagi. Voilà. Donc d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen akka deg yiḍ unebdu. Muqlet ay atmaten, kra n tezdeg-agi. Mačči d tagi umi qqaren lǧennet. Neɣ ala, muqlet akka la propreté, akka kulci. Kulci igerrez, un verger, ckit. Ad teṛwum tteffaḥ dagi, lekdeḥ imarat lɛina. Kulci yella dagi. Eh ben, voilà, juste kan pour vous dire azul fell-awen, azul d aḥmayan. Iya, viens, allez. Donc nḥewwes-d akka ciṭuḥ ass-agi dimanche. Lxedma ulac. Enfin, xas akken nesɛa ciṭuḥ les bricoles akk daxel n uxxam, mais yerna atan teɣli-d tasmuḍi, donc c'est agréable. Mi nuɣal sagi, nruḥ ad nbrikuli cwiya deg uxxam. Donc azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittwalin, wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren akk diɣen takit di YouTube. Un peu partout, nḥemmel-iken aṭas, nettɛuzzu-ken. Ass-agi juste d tavidyut tamecṭuḥt kan i yiwen. Tessnem-t irkelli di TikTok. Wagi qqaren-as Bibuḥ. Donc ad s-iniɣ bravo. Bravo ɣef tektabt i txedmeḍ. Chemin d'enfer vers l'inconnu. Ad s-iniɣ i Bibuḥ tanemmirt tameqqraḥant i Iqbayliyen am keččini. Ulac aṭas. S-iniɣ tanemmirt i le travail-agi txedmeḍ, i ccɣel-agi. Donc win yebɣan taktabt-agi, bien sûr, sur Amazon, yezmer ad tt-id-yaɣ. Ad ixdem kan Rabaḥ Ḥusini. Chemin d'enfer vers l'inconnu, ad tt-id-yaf di Amazon. Donc ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. D taktabt, yeɛni, ɣriɣ-d zgelli kra les pages akken irkelli. Vraiment yecba-d les écrivains-nni neɣ n zik. Nekkni nesɛa, asmi uqbel ad d-taweḍ tneslemt, nesɛa Mulud Ferɛun, nesɛa Albert Camus, nesɛa Richard Rial, neqqar-it, nesɛa Leqbayel diɣ, nesɛa Mulud Mɛemmri, nesɛa meḥsub aṭas, aṭas, aṭas n wid iketben i nesɛa s teqbaylit. Donc ad s-iniɣ i gma-tneɣ Bibuḥ, tanemmirt tameqqraḥant ɣef ccɣel-agi txedmeḍ. D ayen yessefraḥen aṭas. Donc win yebɣan ad tt-id-yaɣ tektabt-agi, attan di Amazon. Nekkini wellah ar d netta i tt-id-iceggɛen, s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. C'est normal, c'est un ami aussi, ḥemmleɣ-t aṭas. Deg wasmi d-yekcem ar TikTok, nekk ṭṭafareɣ-t, smeḥsiseɣ d acu d-yeqqar. C'est vrai, ayen akk i d-yenna, ayen i d-ihedder akk d tidet. Mačči d lɛebd yeffren. Amek i s-teḍra asmi d-iruḥ di tmurt, armi d-ikcem Fransa, acḥal n pays i d-iɛedda, yerna ɣef uḍar, ihḍer-d ɣef tyemmat diɣen takit, teẓriḍ amek, ur tezmireḍ ara même pas ad tmuqleḍ ar deffir, ass-nni mi ara d-teffɣeḍ, ama ar l'armée, ama ar lgirra, ama ar Fransa, ama ar Kanada, ama ur ẓriɣ ara, kra n wanda ara truḥeḍ, ḥaca ma temmuteḍ kan ur tezmireḍ ara ad txezzreḍ, neɣ ad tmuqleḍ, neɣ ad telḥuḍ, neɣ wamma ass-nni mi ara d-tkitiḍ akkenni taddart-ik, neɣ imawlan-ik, leḥbab-ik, tout ça, ayen akk i tḥemmleḍ, ayen ɛzizen fell-ak, ama d amcic, ama d aqjun, ama d aqwir, ama d ṭṭjur, ama d imekwan akk anda teddawareḍ, anda tettɣimaḍ, anda tettḥnunuẓeḍ rkul. Yuɛer mliḥ, mliḥ ay atmaten. D ayen njerreb akk aṭas. Aqcic-agi yeḥka-d di tektabt-agi ayen akk yeḍran yid-sen, ayen yeḍran yid-s diɣen netta, asmi d-iruḥ, asmi d-yewweḍ armi d Fransa, amek i d-iɛedda, acu ten-yuɣen akkelli. Ruḥet ad tt-teɣrem, lḥaǧa ad ken-issedhun. Nettmenni-as diɣen takit ad d-yernu. Mais j'aimerais bien Voir diɣen ahat ad d-yernu kra. Donc, ad s-iniɣ i Bibuḥ. Tavidyut tt-id-xedmeɣ kan s amectiṭuḥt. I gma-tneɣ Bibuḥ. Atan di TikTok tettwalim-t irkelli. D lɛebd yezga udem-is yeḍsa, yezga udem-is yeṣfa, udem-is yezga yessefraḥ, mi ara twaliḍ, ɣas akken netta ahat daxel n wul, ul-is yejreḥ, l'estomac tejreḥ, lameɛna yettak-awen-id toujours udem, mi ara d-yali akka ar TikTok, tettalim akk ar ɣur-s tettwalim-t, yettak-d akk udem, teḍsa, s teḍsa i wen-d-ihedder, mačči s zzɛaf, mačči, au contraire, il essaye toujours, yettkubri meskin lmal-nni i yesɛa akken deg wul-is, yettkubri s le sourire-nni i wen-d-yettak akken, yettkubri-t diɣen takit, bien sûr, lɛebd, qqaren-ak, l'homme qui sait et ne dit rien, c'est un assassin. Parce que lɛebd yeẓran ur d-yenni ara, d win umi qqaren un meurtrier, un escroc, un assassin, ḥesbet akken i wen-yeɛǧeb. D yir lɛebd, lɛebd ur k-d-nmel ara ansi d-iɛedda, acu t-yuɣen, acu, parce que yeẓra yiwwas kan kečč ahat ad k-teḍru akken ad truḥeḍ, meqqar ad tiliḍ, d'ailleurs qqaren-ak une personne avertie en vaut deux. Ma tiliḍ tettwavertiḍ, ma tiliḍ yella wi k-d-yennan, d ayen yelhan mliḥ mliḥ i keččini, c'est-à-dire am akken sin lɛibad i yellan deg yiwen d winna d yiman-ik, wayeḍ d win akken yeẓran anda akken ara truḥeḍ, d acu yellan, d acu, ccɣel ma akken qqaren s teqbaylit diɣen, taki testeqsi win ijerrben, ur steqsi ara ṭṭbib, ha? Kif kif, des fois, llant leḥwayeǧ d win ijerrben axir ad k-d-yeḥku amek yeḥla, neɣ amek, quand il s'agit d'une maladie, amek yeḥla, amek yessupporti, wala truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Des fois, vraiment, parce que ṭṭbib d acu, il n'est pas à ta place. Mais win akken ad k-d-yeḥkun, il est à la place de wayen i k-yuɣen akken, tuɣ-it déjà netta. Voilà, aytmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, j'espère que taktabt-agi ad wen-teɛǧeb. Atan wudem-is dagi, tessnem-t akk-lli uqcic-agi. Voilà. Wagi qqaren-as Bibuḥ di TikTok. Win ibɣan ad d-yaɣ taktabt-agi, nɛawen-d ar Amazon. Chemin d'enfer, i s-qqaren, vers l'inconnu. Neuf pays traversés à pied. À chaque pas pouvait être le dernier. S teqbaylit, tesɛa les pays i iɛedda ɣef uḍar, kul un pays, neɣ kul un pas di le pays-nni i tt-id-iɛedda, yezmer ad yili d ass-nni d aneggaru, soit ad t-id-rren ar tmurt, soit ad t-nɣen, soit ẓram amek i tḍerru. Msakit akk wid i d-ittruḥun surtout lebḥer, aṭas i yettmaten. Ur neẓri ara ar tura acḥal, aucun recensement, parce que ulac wi izemren, surtout quand il s'agit des Kabyles, ulac, ur nesɛi ara ddewla ara inadin fell-asen, neɣ ddewla ara d-ifken vraiment l'effectif, neɣ amek ara s-nsemmi tura, acḥal yečča lebḥer, ad neṭṭef kan di 90 ar ass-a, parce que daɣ ula la décennie noire aṭas i d-irewlen, aṭas i irewlen. I lweqt-nni, bon, llan kra les moyens par rapport ar tura. Ttruḥun-d msakit di les barques-nni, ccɣel, tberrakin-nni uɣanim, wa d-yaweḍ, wa d-yettaweḍ ara. Donc, ad wen-d-iniɣ, ḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt. Donc, aɣet-d akk taktabt-agi n Bibuḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Iya, Chopin.